Ukuba enze ngokungelilekho ixesha, ngelakhe ixesha uThixo yonke into uyayenza, and etshilo ndathi uzawuyenza, uzokuyenza. Masihlalele ke ngosiqinane apha emthandazweni, simthandaze ngenene nangenyaniso, singatyhafi. UThixo asinike amandla okuqina, sithandaze singadinwa, ngoba kaloku yazi uSatana unamaxesha xa kuqala uthi ufuna uthandaza, afike akutyhafise ngento njengenamsebenzi, ulibale into uyithetha. Qhubekeka, suthi xa into ekuphazamisayo uyeke, phinde uqhubekeke uthathise, ungadinwa, sukuyeka. Qhubekeka uthandaze, umbize uThixo. UThixo uzawusabela. UThixo nguThixo osabelayo. Amen. Wasabela amaSirayeli ephethwe kabuhlungu. Amen. Zangathi cuka, zangathule. Amen. Ephethe kakubi kaFaro. Wasabela uThixo, wabeva. Amen. Abantwana bakhe wathi ndikuvile ukukhala kwabo. Jesus. Wathi ndehlezi obahlangula, nangoku abahlangula uThixo, zange abayekelele uba bahlangula. Amen. Masihlaleni ke apha kuye, siqineni kuye, sithandaze ngamaxesha onke. Amen. Singathi cwaka, singathuli. Jesus. Naxa esenzele izinto uThixo, masizozibulela bethunana. Amen. Masingabi ngathi into sizenza ngamandla ethu, asinamandla thina singenayo uThixo. Hallelujah. Singekho kuye akho nto sinoyenza. Masime simphakamise igama lakhe ngamaxesha onke. Amen. Simazise ukuthi umkhulu uThixo, ngaphezu kwento zonke eziphezu komhlaba nguye omkhulu. Amen. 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 Hallelujah.